Malabai namonyo maanta sambah kabake ambo. Iyo. Tapi sungguahpun ambo namo sagalo urang siak bakatu. Iyo. Ilia jo mudiak. Iyo. Lalu nan bareh ka buah. Iyo. A bana namo buah diposambah di bagai pamuka. Iyo. Nan partamo bana namonyo adaik lamo pusako usang. Iyo. Atau wirik namo dek guru kito nan kito paliak paturunan. Iyo. Baa namonyo kini ko mah dek di bulan Jumadi Akhir. Iyo. Berarti bana wirik nan kito paliak paturunan. Iyo. Mah dek sanak saudaro kito kecek bagai tadi namonyo Sungai Sariak, alah salasai bagi baliau. Iyo. Lah salasai lo inyo untuak sagalo tunjuakannyo. Iyo. Kemudian abih di baliau malah kito uleh lo kini. Iyo. Artinyo namonyo di awak, namonyo sahari jo duo jo tigo ko malah salasai tibo di katiko kini di ari nan katigo. Iyo. Ari kini, ari tadi malam kini. Iyo. Mah di muluik tujuah ari di ari nan katujuah kini. Iyo. Arti bana buah sambah nan manyampaian. Karano nan manjadi wirik, nan kito paliak paturunan. Iyo. Adaik sagalo urang siak namonyo. Dek Allah mantakadian mah iyo lah tibo malam kini. Dalam rangka namonyo mananyo wirik. Iyo. Dalam rangka daripado mananyo wirik tadi namonyo tantu satiok namonyo alek bajalan. Iyo. Satiok karajo bapangka. Iyo. Artinyo di silang bapangka atau di jalan namonyo mah lah basonsong ka balakang guru, lah basalami bawa jo urang kaduo. Iyo. Lah basusunan tumpang pihak panduduak. Iyo. Baa namonyo pihak panduduak namonyo. Lah rancak susunan basiriah. Iyo. Lah rancak didik nan bapatuih. Iyo. Nan mudo lah takasihi, nan tuo pun lah tapamulia. Iyo. Adopun lah ado gawa jo dewai. Iyo. Atau namonyo kakurangan di lelo karinah atau jo keadaan. Iyo. Lah bapahami je nyo. Cuma di jalan, alek nan bapangka namonyo, atau jalan nan baduduak namonyo. Iyo. Lah basusun kadudukan dulu. Iyo. Cuma manusia manggamang dek silang bapangka namonyo, atau namonyo jalan baduduak tadi. Iyo. Pihak daripado kadudukan dulu. Iyo. Ko ado gawa jo dewai, kilah jo kilah. Iyo. Kan itu bana isi pasambahan nan baik kabake kami urang siak, Babai. Iyo. Dapek kato tu tumpang rundiangan kabake ambo. Iyo. Iyo, Babai. Iyo. Babai, iyo. Di ambo, Babai, kato surang ka babulik iyo ni. Iyo. Andai kato, kato basamo tantu babawo iyo. Iyo. Ambo tariak kato nyo pakai dulu, janji bakanaan ka baa tu. Baru ambo baliak jalan ka ulian bicara. Bakawan, Babai? Betul. Ah, duduak, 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 Bang. Duduak, Bang. Siap, dia duduak. Jawab. Langkah. Mana, Bang? Lah kita terima dulu, ya, saudara, ya. Bang, kita duduak, Bang. Lah samo-samo kito kantuang ajo, lah tinggi saudara adanya. Mak Bai? Ya. Sambah. Ya, Mak. Arti bana tadi di ambo kabake Mak Bai. Ya. Tantang kato Mak Bai namonyo alun bajawab bana. Ya. Gayuang alun basambuik bana. Di alun bapulang lai. Ya. Karano namonyo kan mancari bulek sagolek picak salayang. Ya. Di ambo mangko mancari bulek sagolek picak salayang. Ya. Karano supayo kok barek samo-samo tapikua. Ya. Kok ringan samo-samo dijinjiang. Mancari bulek sagolek picak salayang. Tantang mamulangan di Mak Bai, di ambo tarabiak baliak Mak Bai. Ah, ka bawah. Salah, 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 baliak janji baliak. Bakawan, Bai? Betul. Mak Bai? Ya. Dek Mak Bai namonyo baluang jalan bakeh lalu. Ya. Atau bakanaan janjang bakeh naiak. Ya. Asa kandak lai ka buliah. Asa pintak lai ka balaku. Ya. Sapanjang di lingka adaik di pusako, namonyo barang tapek tarimo suko. Ya. Mak Bai? Ya. Ateh namo sunaik kato baulang. Ya. Pasal jalan ko yang batampuah. Ya. Sabana kato Mak Bai tadi pihak paduduak. Ya. Nan manusia manggamang namonyo di Mak Bai manyampaian. Ya. Kok ndak rancak susunan basiriah. Ya. Kok ndak rancak lirik jalma batuih. Ya. Kan itu bana namonyo Mak Bai pamungkuan kabake kami urang siak. Tatapi kato tatumpah undiang kabake ambo. Ya. Mak Bai, lah bengong lo suo jo kida. Ya. Ati bana ko bulek lah sagolek picak salayang. Ya. Ateh namo nan manusia manggamang di silang bapangka, namo di pihak paduduak. Ya. Ah, lah batarimo suko di guru mah. Pado gawa jo gawa lah mau mandatang. Tanang lah silang bapangka, tantang pihak paduduak. Sekian, Mak Bai. Sampai, Mak Bai. Yo. Iyo. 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 Cuma kambalian-balian ni sama. Jadi, apa? Sungguahpun kambalian sadang tasabuik tadi. Iyo. Ayo niki, ini, ini. Di kana duduak lah, malam malam datang. Batadang basawah balingka jo pinang siriah-siriah. Iyo, pinta jo kandak, janang manyampaian, sawah dibuko, siriah dicabiak, pinang diacok. Sangko dicucuik, sangka dibaliak, kami dipimpin, lalu dimasak dek guru satu, ari dikia surang. Iyo. Iyo, sakapeh, cak. Iyo. Sajo. Sampai, Babai. Alah. Babai. Yo. Kumbali sambah. Yo. Arti bana dek Babai. Iyo. Karano tantu bakato dak sadang sapatah. Yo. Bajalan dak sadang salangkah. Yo lah. Baa namo tadi tu pihak bakato, pihak baduduak. Yo. Ka ateh mah iyo lah baulu, ka bawah lah bamuaro. Yo. Baa namo kini lai tantang pihak pado siriah. Yo. Itu undiangan nan babai katangahan, ka bakeh kami wasiat, tatapi kato ka tumpang undiang ka bakeh ambo. Yo. Sabana-bana daripado siriah nan tatatiang. Yo. Siriah nan batatiang ka dapan guru. Yo. Siriah tu manuruik pasal biasonyo, carano nan batadah. Yo. Carano nan balingka jo urang pinang. Yo. Baisi siriah salangkok di dalam. Yo. Karano siriah salangkok di dalam kandak dipintak di silang sapangka ka bakeh kami guru. Yo. Sawah basingkok. Yo. Siriah bacabiak. Yo. Pinang batatok santuak bajujuik. Yo. Gambia bapipih bamasakan sakapua surang. Yo. Arti bana pamasakan siriah, urang koperasi nak dewan siak. Yo. Babai. Yo. Sabalun kandak ka buliah, yo, mintak ka palakuan, Babai. Yo. Lamak siriah lega carano, Babai. Yo. Lamak kato paiyo, Babai. Yo. Ah, bajanji lo kandak dulu, Babai. Paiyo dulu, Babai. Dari pasar biaso. Iyo. Aduh. Iyo. Aduh. Siriah tu, dia, dia. Iyo. Aduh. Ah, barapo siriah? Saya jawab jo kumalin. Ado, eh? Iyo. Kito masak ajo sapek je. Iyo. Lah layu ajo kecelakaan. Atau dia ado kakak siko. Iyo, kakak. Sagan, Pak, ya. Itu ya. Salah, ya, Pak, ni. Salah. Ati gue. Babai. Kumbali sambah. Tapi sungguahpun Babai namo sagalo, ati namo pangka koperasi tadi. Ya. Babai namo bunyi namo e, tatapi kato ditumbang di ambo nan tembok takah tadi juo, Babai. Ya. Sarapek papek e namo guru tabaco di awal tadi. Ya. Abana namo e bana di Babai namo e. Pihak pado carano. Ya. Kandak je pintak di silang den di Babai namo e, pi sungguah Babai sado tabaco di awal tadi juo. Ya. Sawah e basingkok ne. Ya. Siriah bacabiak, pinang bagatok. Ya. Bajujuik kami yang masak sarupo surang. Ya. Arti bana pamasakan siriah urang koperasi nak e dewan siak. Ya. Kan itu, Babai. Ya. Abih ko, Babai, ya. Ya. Sabalun kandak jo buliah pintak ka bapalakuan. Ya. Karano namonyo buah nak kunjuang abih, Babai. Ya. Satiap panjang manjalani. Ya. Sabananyo untuak juo ka manyudahi, Babai. Ya. Arti bana pihak masak siriah ko dek punyo tigo aja takanduang. Ya. Ako dek kami beko ko sacaro salah satu je, aka baa beko tu, Babai. Lah sampai, Babai. Baik. Kumalin sabalun kandak bainjam pintak ka bapalakuan. Iyo. Karano masak siriah tabaco tigo. Iyo. Salah satu di kawan di guru beko malam. Iyo. Dari silang pangka sarato panitia koperasi. Iyo. Nan manyampaian. Iyo. Kandak dek ka buliah pintak dek ka balakuan. Iyo. Guru ateh namo kasapakatan baa masalah beko ko. Batarimo suko. Batarimo suko, Babai. Batua. Babai. Ya. Kato dia, Babai, ya. Ya. Sabalun bia cabiak ganti putuih, Babai, bagagok lai tu, Babai, ya. Bagai kito masak aja lah. Babai. Ya. Arti bana, Babai, namo asa kandak dek ka buliah. Ya. Asa pintak dek ka palakuan. Ya. Barang tapek tarimo suko. Ya. Baa masak di guru, batarimo je dek ateh namo silang pangka, urang koperasi je. Ya. Babai. Ya. Jadi Babai nak capek di kami pun nak lakeh. Ya. Asa kandak ka buliah nyo, Babai, ya. Alah masak jo pakai je namonyo. Arti bana, kok ndak dimakan, umpamo dimakan mah. Iyo. Kalau masak jo kawan tu. Sia nan mangawal, kok ndak dikawal, Babai. Kalau masak jo pakai. Lah. Kumalin. Iyo, Babai. Karano siriah lah masak, atau disapakatkan guru satu hari di masak jo pakai. Iyo. Dek panitia sarato yang nan sangat dalam hati rasa tu. Iyo. Cuma dia lagi ni, ibaratnya naik janjang, janjang anak rajo, kumalin. Iyo. Dari satingkek ka satingkek, kini lah tibo di tingkek katigo. Iyo. Kumalin juo baliak dari sambah. Jadi, Babai. Sungguahpun kumalin nan ma nan disambah kini kasipakan guru nan duo dari aturan sato ahli fikih yang mulia. Iyo. Isi pasambahan nan ma kini ko dek karano sudah lah masak, pikiran kami pangana tumbuah ka manyampaian tujuan ilmu. Iyo. Nan ka jadi tujuan ka mukasuik nan ma. Disabuik awal supayo nan dapek akhia. Iyo. Di awal tadi namo wali nan dijawek, umanai nan dipacik dari langik kito. Iyo. Iyo. Di bulan Jumadi Akhir kito, buya kito maadokan maulud 7 hari. Iyo. Dipangkali dek saudaro kito di Sungai Sariak. Iyo. Tamat di Sungai Sariak, disambuang di saudaro. Iyo. Iko lah disampaikan kapado guru. Iyo. Batina, kamanyan, kaman bacoan, sarapak anam dari awal sampai akhir. Iyo. Iyo, barakaik doa dibaco ni alamaikkan kapado sagalo guru-guru kito nan lah maningga. Iyo, kok banyak, kok angek dingin bisa tawa, tajam tumpul, kok baso lapeh, baraso nan sanang tampek. Iyo, baik inyo Iyo. Nan tambah namo caro salapah nan kito, nan ka dibaco guru sato ari dikir ko. Iyo. Dialamaikkan kapado pucuak pimpinan kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah manurunkan kaji sapatah duo nan kito baturun panaikan. Iyo. Dari guru ka guru sampai ka kito kini, kito mamakai. Barakaik doa kito panjang rasaki, mudah iduik kito dalam iman. Iyo. Mati dalam keadaan beriman. Dalam beramal. Ya. Mati ke, dalam beramal, mati dalam iman. Iduik beramal, mati ya dalam keadaan beriman. Iyo. Dan tambah namo cara sungguah pun ni, nan tuo nan lah dulu diminta ni, dan bahasa kalau kito, Iyo. Nan ado di dalam nagari. Iyo. Katena bamacam-macam ujuik di palarangan. Iyo. Apo nan ka angkau nan ka sawah, bumi tawah, padi manjadi, umua nan gadang, buah lapeh. Iyo. Buah paneh, dapek ka tungkek aman iman dari inyo dah. Iyo. Nah, nan tingga kito nan tingga ko sainggo sakato, sainggo sarantak. Iyo. Kok santak ndak, kalau ndak gampang sajo ndak. Iyo. Nan dimaksud sampai jamaah pacah pala kasalahan iman. Iyo. Nan tambah namo jalai bantang. Surah awak dalam tadahulu tu, yang kito hadiahkan doa. Iyo. Arti bana namo kok manusia maninggakan talikah. Iyo. Alah nan babidang, kambiang nan babatang, kambiang nan baumpun, rumah nan batampa, tanaman ciek. Iyo. Syukurilah yang dah anak cucu mamilihi. Iyo. Indak manjadi minta-minta yang dah. Iyo. Dan anak cucu kito nan tingga ko, umua panjang, sakik, umua mudah, hidup dalam aman, mati dalam iman. Iyo. Nan tambah namo jalai kini ko barakaik doa 186 dibaco guru kito, Pak. Iyo. Di dalam korong kampuang pondok nagari Mesir Laweh, ko ado bana nan ko musibah-musibah nan ka datang taingga lah. Iyo. Nah, kito panjang kito baiyo-iyo, bukan-bukan aja kabaikan. Iyo. Korong kampuang pondok nagari Mesir Laweh. Iyo. Nan tambah namo jalai kito namo jalanan di bidang sarak. Iyo. Atau namo biapun ungku lah, sagalo macam yang di bidang sarak. Iyo. Kito santai indak ka balain dagang, dah, Iyo. indak ka balain bisnis. Iyo. Sagalo dimaksud sampai jamaah pacah pala satolah nan datang. Iyo. Nah, tambah jalai namo kini ko, kok tali lah pidin satiko di dalam nagari. Iyo. Tena nan kato tali pidin satiko, partamo di bidang pamarintah. Iyo. Nan kaduo di bidang adat, nan katigo di bidang sarak. Iyo. Antaro nan tigo ko urang santai, indak balain dagang, sajo indak balain bisnis. Iyo. Sasai baimbau, salah batunjuak, tatunjuak babukuiknyo. Iyo. Di ateh kabanaran ko ado urang namonyo Artinyo, sasek nan maimbau. Iyo. Kito tantang itu dan tantang lobih kito patuah. Iyo. Ah, tambah jalai kini ko, sagalo urang nan baujuik datang ka surau koperasi ko. Iyo. Siang tadi, malam kini. Iyo. Kok mambawa pitih nan babilang, bareh nan bagantang, minum kopi nan baidang. Iyo. Barakaik doa, umua panjang, saki mudah, iduik dalam aman, mati dalam kaadaan baiman. Iyo. Batambah-tambah rasaki, saki ko katai barakaik doa. Iyo. Tambah jalai namo kini ko, alah tu pun. Alah. Alah. Ah, kini. Iyo. Ah, tu, paling. Iyo. Nanti kan di pangkai namo Fatihah kaji Quran. Iyo. Sasudah itu, sudah Fatihah kaji Quran, doa maulid. Manatiang wah. Ndak. Manatiang wah, bawah ndak. Ndak, maksudnyo manatiang wah, doa maulid tu manatiang wah, yo. Doh. Ndak, maksudnyo ko kini ko model lain, ko mandoa di pangka ko di kudian? Kudian lah, kudian lah. Ditutup. Ado siap makan lah. Sudah Fatihah kaji Quran, langsuang dia besok tutup. Ah, ya. Betul. Lah. Ndak ado siap lain makan, ndak ado. Lah, lah kat tu, eh. Alah, saya. Lah, lah. Apa tu beda kan? Ah, kata lah, lah. Ayo, baik. Jadi, jalan gini dulu, ya. Oh, kan dah lain dulu. Jadi, lain. Sudah baca kaji Quran, kita pakai mulai sarapat enam. Iyo. Habis sore, besok. Iyo, itu jadi berdoa dulu. Ah, tu. Anu, cek, Bapak. Ya. Yang tua dulu nan bawah pernah. Iya. Ah, iya. Sebenarnya banyak soal, ya. Iyo. Iyo. Urang bawah kau tanah kau. Ah, inyo tenda lah, nan angek dingin, biso tawar, nan lah tadulu, ah. Iyo. Atau nan ado kini ko, bayo, iyo, bukan ado kabaikan. Iyo. Itu tambah. Sampai, Abah. Lah. Kata dia, Abah, ya. Ya. Di mano namo sapanjang lebaran dia mabai namo kabake ambo, sungguah pun ambo ulu dari kadudukan. Kato surang babuleh, kato basamo babaiyo, ambo tadi kato bakeh lo janji bakanan ka mabai. Kawan. Ah, kandak lai, Pak, ya. Bantu adik dia. Soal lain. Panjang lah mantuak di mana? Di Punta lah, nak. Punta lah. Abih lah pi Puntuang buat dulu, Pak. Tinggal baiyo aja. Bye bye. Kumbali sambah. Arti bana namo e dek Abai, karano pihak pado duduak jo siriah. Kateh lah bamuaro. Tantu karano siriah jo duduak lah aman. Pangana tabik pikiran tumbuahan, ambaco tujuan jo mukasuik. Abana namo manjadi tujuan jo mukasuik. Itu jo bana namo e, karano adaik lamo pusako usang tu wirik, turun temurun tindakan di guru bantuak kawajiban kito basamo. Ateh namo koperasi Biang Usaliah Basri. Bahwasonyo manjadi wirik nan kito palek paturunan. Yaitunyo mauluik 7 hari. Baiak dipangkai di Pasar Panjang. Disambuang di Basilaweh. Ditaruihan di urang Sampulang. Baa namo itu malam kini. Bahwasonyo di mauluik 7 hari di hari nan katujuah kini, Pak. Tu namo dikaban di banang kapaluan siak, nan manaruihan wirik nan. Barakaik wirik nan ka ditaruihan, nan ka dibaco. Bana namo isi daripado wirik nan dibaco. Yaitunyo mambaco Al-Fatihah. Kemudian baco sarapal anam, sarapal guru sakiro-kiro. Dari mulai malam kini, sampai bisuak ditutuik jo doa mauluik. Barakaik daripado manaruihan wirik guru tu, mangarajoan karajo wirik guru. Batamu bana dulu. Sado kito nan mangarajoan ko, umua panjang, rasaki murah, iduik dalam rama, mati dalam iman. Sagalo cito-cito ka nan baiak dimudahkan Allah. Kemudian, namo barakaik daripado kito manaruihan wirik 7 hari namo e. Mudah-mudahan sagalo bala di dalam nagari, sagalo nan ka manjadi bala di dalam nagari, sagalo bala di dalam nagara, sagalo bala di dalam dunia, sagalo bala nan ka manjadi bala di dalam nagara, sagalo nan ka manjadi bala di dalam dunia. Mudah-mudahan barakaik mauluik 7 hari, Allah jauahkan juo lah nan andaknyo, sagalo bala jo ka manjadi bala tu nai. Kemudian barakaik daripado mauluik 7 hari. Mudah-mudahan sagalo kito namonyo dalam nagari, cek Abai tadi, tali nan sapilin tigo. Ateh namo di bidang adaik, yang kaduo di bidang syarak, yang katigo di bidang undang-undang, pamarintahan. Kato badanga nai, cadiak baturuik nai. Baiyo babuka-buka dalam kabaian nai. Tabuka panganai ka nan bana nai, tatutuik ka nan buruak nai. Ka tadi juo Abai, sarantak nai baragam nai. Saciok bayang sarancang bawasi nai. Lupo e baiak nai. Kalau e bajago nai. Kana manganan dalam kabaian nai. Ko ado nan lupo namonyo murah takana nai di. Ko ado nan takalok murah dijago nai. Ko ado nan lalok, ko ado nan sadang takalok raso e. Jago capek nai di. Baik. Sapanjang kaba jo tabang, Abai. Saketek lai boyo, Abai. Kok ndak tajajak taulangi sado, Abai. Kok sakadar namo dia nganyo ka jawab je, ka disadio ko Abai. Sekian dulu, Abai. Yo. Yo. Baru punyo lah kini ko, tiok kato tiok jawab kan. Iyo. Iyo. Cuman lah kini ko duo lambang, eh. Iyo. Kok ndak sabanyak kato sabanyak jawab. Iyo. Ko bana ko. Iyo, Abai. Yo, silakan panitia koperasi. Iyo. Berarti anda kan ndak ada budak pintar. Saketek lai sadang. Iyo. Saketek bana lai sampai. Iyo. Bapak tuan mana? Abai, Abai. Batua lah. Baitu, Abai, ya. Ya. Arti bana dari Abai namo e. Abah tu ayo kito karek pusek lai. Iyo, iyo, iyo. Abai. Ya. Arti bana dek Abai namo e bakawan namo sipaik niniak mamak. Ya. Balauik-lauik bapadang anak. Batua. Arti bana salai di lingka adaik jo pusako. Ya. Asa kandak lai ka buliah. Ya. Asa lai pintak si ka bapalakuan. Ya. Barang tapek batarimo suko ini. Batua. Abana namo e bana daripado nan ka di Mabai ka tangah tadi isi e. Ya. Nan partamo bana namo e manaruihan wirik jo mangarajoan wirik. Ya. Barakaik wirik nan kito karajoan, Mabai. Ya. Sagalo cito-cito ka nan baiak. Ya. Sagalo namonyo, niaik kapado nan baiak. Ya. Dan sagalo nan ka buruak, ya, dijauahkan Allah. Nan baiak dicurahkan Allah. Nan wirid naknyo kito karajoan di lahianyo, di batinnyo kito bacoan. Kemudian kito barakaiknyo, salamaik dari dunia sampai ka akhirat, tali batali jo guru-guru sampai kapado Rasulullah, dan sabiduak jo baliau nak dari dunia sampai ka akhirat. Baiak kito nan mangarajoan, baiak masyarakat nan sato basadakah, baiak pamimpin awak nan sato jo niaik, walaupun alun tibo ka sikolah. Ha, sakian lu, Mak Bai. Nah, yo. Boleh. Yo. Artinya, sapakat mangana katangka atau boleh. Umumnyo, sapakat kito koperasi kasadonyo, iyo, walaupun saudara kito nan latak di sana. Iyo. Ini kuasa tujuan ka nan baiak. Iyo. Kito tarimo suko ka mano? Iyo. Nah, boleh. Iyo. Dek ikhtiar sarato wewenang sarato guru, ya. Iyo. Basobok undang-undang kamarin tadi, iyo, antak lah indak ka balai belakang, Mak. Iyo. Sehingga indak ka balai masuak. Iyo, itulah belum. Samo-samo kamarin. Iyo, iyo. Batarimo suko. Tarimo suko. Samo kito gantuan jangan tinggi, Mak Bai. Batua. Samo kito kandang salam, kadang-kadang lai. Iyo. Yo, assalamualaikum, Mak Bai. Waalaikumsalam. Lah.